Ma registreerisin end Šotimaa matkale, ilma et ma üldse oleksin teadnud, millega on tegu. Kuulutuses, kui ma seda nägin, oli kirjas metsik ja karmilt kaunis Šotimaa, ööbimine telkimisplatsidel, oma toidu kaasavõtmine, 10 päeva looduses. Ja mina mõtlesin kohe, et see on nüüd see, mida ma olen otsinud. Raske rühkimine kuskil Šotimaa tühermaadel, kus ilm on küsitav, inimesed on kaugel, ainult meie, mõned inimesed, lambad, loomad. Ja on selline väljakutse. Kuulasin oma sisetunnet, helistasin Martinile ja ütlesin, et olen tulemas. Mõni päev hiljem hakkasin siis uurima, et kuhu ma siis tegelikult lähen. Selgus, et selle matkaraja algus- ja lõpp-punkt ühtib rajaga, mida tuntakse kui West Highland Way'na. Ja minu esimene emotsioon oli, et see nimi kõlab küll selliselt, et see rada on populaarne ja pigem turistlikum. Tuleb siis välja, et West Highland Way ongi üks Šotimaa esimene ametlik pikamaa matkarada, mis avati aastal 1980. See on 154 kilomeetrit pikk, kulgeb Milngaviest Fort Williamsini ja hinnanguliselt kasutab osaliselt seda raja üle 100 000 inimese aastas, milles siis ligikaudu 45 000 läbib selle täies pikkuses. Loomulikult täpseid andmeid mul ju ei ole, aga vähemasti Google'i tulemusel sellised numbrid tulid sealt välja. Meie plaanides on siis matkata igapäevaselt umbes 15–20 kilomeetrit ja ma arvan, et see esitab mulle sellise omapärase väljakutse ja selleks väljakutseks on rahulik kulgemine ja telklaagris tiksumine. Ma ise võtan omale eesmärgiks kasutada nutiseadmeid võimalikult vähe, ehk siis sellel ajal mitte surfata sotsiaalmeedias, mitte vaadata telgis filme, mitte lugeda raamatuid või ka mitte suhelda inimestega, kes ei ole koha peal, kui see just ei ole vältimatult vajalik. Sest probleem ja mida ma olen tundnud ka varasemast kogemusest on see, et hästi kerge on sisustada oma aega ja tunda ennast produktiivsena või tehes midagi kas või poole asjalikku, aga tegelikult sa ei ole sellel hetkel selles hetkes. Ehk mõte vähemasti minu jaoks just sellisele seiklusele minnes ongi lülitada ennast võimalikult kaugele ja välja sellest igapäeva virvarrist ja info pealevoolust. Telkimisvõimalustest ja muudest ööbimisvõimalustest Šotimaal tõenäoliselt teen ka tulevikus täiesti eraldi juba pikema episoodi. Lisaks, mis võib-olla teeb selle matka natukene kergemaks, on see, et iga päev, mitte iga päev, aga peaaegu iga päev jääb teele mõni koht, kus saab süüa, ööbida ja mille peamiseks elatusallikaks on kohalik turism. Ühest küljest on see ju hea, et juhul kui midagi jääb maha või midagi on vaja või tahad kas või niisama kuskil õlleklaasi taga lõõgastuda, siis on see võimalus päeva lõpus olemas. Aga pigem annab see jälle aimu sellest turistlikkusest ja inimasustusele pigem lähedal olemises, mis minu jaoks on, võib-olla polnud esimene valik, aga on nagu on. Siis raskusastmest rääkides, nii palju kui ma olen aru saanud, siis võib-olla kõige parem paralleel ongi meie mõistes mõni Lõuna-Eestis olev populaarsem RMK matkatee lõik. Vahe on pigem selles, et maastik on tõesti oluliselt künklikum. Ma ei tea, kas neid suuri künkaid seal Šotismaal saab päris mägedeks nimetada, aga kindlasti on seal seda varieeruvust rohkem kui meil.
Ja nii palju, kui ma olen uurinud, siis ta tegelikult on läbitav praktiliselt kõigile, kes suudavad jala 10-15 kilomeetri kaupa üksteise ette seada ja midagi liiga füüsilist koormavat seal olla ei tohiks. Võttes kõike seda arvesse, siis see ratsionaalne pool minus kõhkles endiselt, et kas sai siis tehtud õige otsus, et selle raha ja turistliku jalutuskäigu asemel võiksin ju teha hoopis midagi väljakutsuvamat ja seiklusrikkamat, sellepärast et laias laastus sinna läheb 2 nädalat puhkust, sinna läheb 600 eurot matkajuhile, 350 euri lennupileti peale. Ja mitte, et see grupis liikumine nüüd halb oleks, aga arusaadavalt on see tempo siis selles mõttes arvestatavam, võib-olla vähem piire ületavam, vähem sellist teadmatust või just ennast keerulistematesse olukordadesse panemist. Aga samas, iga seiklus ongi täpselt nii hea, kui me ise otsustame, et see on. Ja lihtsuses peitub ka omamoodi võlu ja teistpidi ka omamoodi keerukus. Ma ise võtan sellise positsiooni, et kui see sisetunne juba sinna kutsus, siis äkki seal ikkagi on midagi, mida ma veel ei tea ja miks ma sinna minema siis pean. Nüüd, mis esitab seal võib-olla natukene väljakutset või teeb selle huvitavamaks, on see, et juunikuus interneti andmetel on seal keskmiselt 19 kuni 22 vihmast ja tuulist ilma kuus. See tähendab seda, et tõenäosus kuivaks jääda ja nautida sellist head suveilma on ikkagi võrdlemisi madal. Päeval on hea matkailm, keskmiselt 14 kuni 17 kraadi. Öösel aga langeb see 6-7 kraadini ning kõrgustes on seda loomulikult veelgi vähem. See tähendab seda, et telkimise mõttes on tegemist ikkagi pigem jahedamate öödega ning seeläbi tuleb magamissüsteem ka korralikumalt läbi mõelda. Kokkuvõttes olen aru saanud, et tegemist on sellise keskmisest kehvema Eestimaa kevadega. Siis YouTube'ist uurides palju kurdetakse sääse sarnaste tegelaste üle. Inglise keeles on selle nimi midges, aga võib-olla meile kõige paremini arusaadavam alternatiiv on äädikakärbes, kes siis ründab ja hammustab inimest parvedes. Ja see West Highland Way on Šotimaa mõistes just üks kõige hullemaid piirkondi, sellepärast et maastik on võrdlemisi niiske ja soine. Et see siis neile meeldib kõige rohkem. Õnneks on see, et Šotimaal ilm on ikkagi võrdlemisi tuuline ja tuult ja liikumist nad väga ei kannata. Küll aga tekib probleem puhates, paigal seistes ja laagriplatsil olles. Õnneks on see, et kõige hullem periood on hoopis juulis ja augustis, aga ilmselt teen ma ka nende kohta ühe eraldi video, kui ma olen aru saanud, kes need midges siis täpsemalt on ja kas see äädikakärbse võrdlus on üldse õige. Siis varustusest ma olen mänginud mõttega, et ma püüan hakkama saada 36-liitrise matkakotiga, millega ma käisin ka Caminol ja seeläbi kompenseerin selle raja lihtsuse hoopis pakkimise keerukusega. Mul on see 36-liitrine kott ja tegelikult, kui
kuskil tuhlan, siis mul on ka üks 60-liitrine kott olemas. Aga see on, matkakotiga on alati niimoodi, et mida rohkem sul ruumi on, seda rohkem sinna tavaari sisse mahub ja tavaliselt ta saab ikkagi triiki täis. Seega see 36-liitrise kotiga minek on ideena tore küll, aga kaasa tuleb võtta siis magamiskott, mis sobib 4-5 kraadile, mingisugune magamisalus, telk, 10 päeva toit ja lisaks siis mitmekihiline riietus erinevateks ilmastikuoludeks. Ma olen selles mõttes, teoorias on asi tugev ja lihtne, lähme 36-liitrise kotiga. Praktikas, ma arvan, kui ma hakkan neid asju sinna mahutama sisse ja ümber, siis tõenäoliselt see entusiasm möödub. Aga kokkuvõttes, ma arvan, praegusel hetkel võib ilmselt öelda, et sellest varustusest saab kohe mitu erinevat videot, sest iga asi, ala magamiskott, magamisalus, kuhu, kuidas kinnitada, on selline, mida võib pikalt uurida, igal asjal on oma plussid, miinused, hind, kvaliteet, kaal ja nii edasi. Ja ilmselt paslik siis teha ka igast sellest eraldi video. Varasemalt ma korra mainisin seda gruppi ja see on minu esimene mitmepäevane grupimatk, kus siis lisaks minule on vaieldamatult väga kogenud matkajuht ja veel siis 3 motiveeritud entusiasti. Caminol oli selles mõttes lihtne, et iga päev oli 100% minu enda kontrolli all ja ma ise otsustasin, millal ma alustan, kus ja mida ma söön, millal teen pause, kui pika maa ma jalutan, kus ööbin ja seda on üle 30 päeva ja 1100 kilomeetri. Sellel matkal on ikkagi pigem niimoodi, et ma võin küll oma arvamust omada, aga päeva lõpuks on matkajuht Martin see, kes selle kuldse kesktee leiab ja sellised otsused langetab. Ja arusaadavalt on ju see, et grupp alustab koos, läbib selle raja koos ja ka lõpetab selle koos. Ehk siis kokkuvõtteks võib-olla võibki siit võtta selle, et kõige olulisem on suhtumine ning alati on igast olukorrast midagi õppida. Ma olen kindel, et see matk ja selleks matkaks ettevalmistamine õpetab mulle palju, mida ma veel ei oska, ei tea või millele ma pole üldse mõelnud. See 154 kilomeetrit ei tundu Camino 1100 kilomeetri kõrval midagi erilist ja vaadates ja uurides seda YouTube'is, siis ma ei saa ka öelda, et see rada oleks Caminost kuidagi raskem. Pigem tundub, et mõned sektsioonid Caminol olid isegi lihtsamad või siis, ütleme, samaväärsed. Aga olenemata sellest tegelikult ju piisab ainult ühest ebameeldivast villist, mingisugusest kõhuhädast, paarist magamata ööst, valest varustuse otsusest, ilmastikutingimustest, kui midagi saab märjaks, nii edasi. Et ka kõige kergemast matkast võib saada üks suur kannatamine ja üleelamine. Šotimaa West Highland Way matka alguseni on siis jäänud enam-vähem 20 nädalat ja minu eesmärk on ikkagi õppida nende videode tegemist ja tunda ennast siin kaamera ees mugavamalt ning ma püüan teha ühe video siis keskmiselt iga 2 nädala tagant. Ehk kui sa vaatasid selle video lõpuni, see meeldis sulle, siis nagu tavapäraselt klõpsi neid YouTube'i nuppe, pane like, subscribe, jäta kommentaar teemal, milline võiks olla järgmine või mõned järgmised videod, sest see kõik aitab YouTube'il palju paremini mõista, et tegemist pole tühipalja plähmerdamisega ning siis võib-olla soovitab seda ka juba teistele oma videovoogudes.